takbir! Naraye takbir! Al Kuraner alo! Al Hadiser alo! Al Kuraner alo! Arkanete zalo! Allah añárar e mojlisor zoriya mane fottek zowanore Arkanor jihad goríbolla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk, amin hoó. Aró boro gorí amin. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغزو ولم يحدث به نفسه فقد مات على شعبة من نفاق. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ekka awaz diyóre ekka durud corif fori de, اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. هر که باشد عامل صلوا مدام، آتش دوزخ شود بر وی حرام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Muazzaz hazirin, kabile kodor wal ehtiram, hazrat ulamaye keram, o murubbiyane ezam ar juwan bái bondú ól, beci gorí fordar añçalor izzotor maa hól, hususan sodorane jolsa, aró beci gorí hoilé añár nojuwan cabab, zun Cáb Bazaror notun nojuwan fuain ól asó, zedún ei Siratun Nobi tofsire mahfil, tofsire Kuranor mahfilor maze corik óiye, ítarar házar házar dóinnobad ar cúkuriya gorá zar. Endilla sóba, endilla elaka, fara mili mili, guain mili mili oró, yar aró bout age goron asíl. Añára yá faijja mili hoicce fuaindor mahfil, juwan fuaindor mahfil yá gorídde. Boddin óle, beiman óle, Kúda berudi óle, zedún e zagar maidde UN or de asé mane ki ókkol, gair goumor de zedún ofis ól asé, ítara foittó mace mace e dóroner mahfil gore. Thík né? Thík né? Oboicco gore, yara bout age aró gora foittó. Tóile hotallá, añárar e de cababor Cáb Bazaror aró zedún oinno guaingor manúic asé, oinno farar juwan ól asé, aijja sobok hásel goró, foittó din mace ekkán ekkán endilla tofsire Kuranor mahfil, Siratun Nobir Kuran mahfil oboicco ówa foribó. Boddinor mukabalar maidde endilla añárare zune dec sáraiyé, añárare zune biça hári loiyé, añárar maa bafore, añárar koborostán añárattú hári giyé goi, ítarar mukabala to oboicco gora foribó, oboicco gora foribó. Eçé bútore bútore goli goredde, eçé bútore goli gore, añárar nojuwan ólore fosta himmot bana feladde. Ítarar dórmor lainore mahfil ókkol gorí gorí gore, ínor batelor mukabalar maidde oboiccoi endilla Arkanor nojuwan ókkolottu foittó guainge guainge, foittó uzu uzu, foittó das mane bloke bloke endilla mahfil goron sai. Goríbolla toiyar né incállah? Hon hon toiyar asé, át tuli dekán. Naraye takbir. Naraye takbir. Naraye takbir. Sabiluna, sabiluna. Al jihad, al jihad. Sabiluna, sabiluna. Al jihad, al jihad. Al Kuraner alo. Al Kuraner alo. Hádisor alo. Arkanete zalo. Naraye takbir. Naraye takbir. Naraye takbir. No dhoraibá, guragune naásaká no deké de íba. Naásaká lundi gorí fiçá no há de, ítarattú bout himmot asé. Dhoóñr gunottu himmot nái. Fisóttu ze naásaká aiyér falla, eén tar on niki? Allah añárar e juwan ólor dóinnobad, cúkuriya zanair, e tarár mahfil ore Allah onek onek beci gorí Allah kobul gorouk, amin hoó. Incállah, zeddúr maikor abas zar, yián Cáh Bazar nojuwan ókkole ziyan goijjé, endilla fottek murubbi matáte onora mocuwara gorí fottí bolloge bolloge onora kemp tai gorí só. Hodún tará boddin ólor mahfil gorédde. Edin mahfil ói baade yó aijjó Kadiyani Islamor mottú hárai giyói de, Kiristan boni giyói de, 5000-or bou, 7000-or bou giyói. Íinore sólibolla añárar juwan ólor endilla mahfil ekka ekka dorhar né beci dorhar? Thík né bethík? Thík né bethík? Allah kobul gorouk, amin hoó. Bái mere muhtaram buzurg dustó, tóile hár incállah. Añára duniyait Allah fatáiye, lamba hotá somoi nai, somoi beci baikká. Há? Azan ói giyói. Tóile añára ki duniyait di fatáiye de ki añára nobir fokké boni zaiyum? Náki Abu Jehelor fokké boni zaiyum? Hár fokké? Saáye hát tuli dekén. Nobir fokké táile nobiye ham goijjé de ín gorá foribó né? Oboicco gorá foribó, gorá foribó né? Goribar honnúa honnúa toiyar asó, hát tuli dekén. Sáhaba keramor nobi ólor zomanar maidé Abu Jehilla zibá asé, íbare jahannam foóñsai diyé de dhoóñr gune né gura gune? Dhoóñr gune né gura gune? Naraye tokbir dhoóñr gune no hoódde, sodor óle, mastor óle, moloi óle no hoódde. Atikká za foribó buli. Únottú e dhor nai. Úne miyó laingat de, thómmin nai gore. Maribó de, Abu jahannam foóñsai dibó de. Oboicco gura gura úne ke ke toiyar asó, hát tuli dekán. Naraye tokbir. Naraye tokbir. Al Kuranor alo. Al Hadisor alo. Allah nojuwan ólore añára Cáh Bazaror beci dóinnobad, cúkuriya zanair. Ítarar maa baforó cúkuriya zanair. Oboicco ze maa bafor fuainde eçé jolsat córik óiye, hodúni hotte gorer baáre ham córik no de beci asé. Mogor endilla asé né nai? Allar sámne zaiyóre ítara sób bekkúnore yáttu bari mojlis goríbolla Allah añára bekkúnore toufik dan gorouk. Ze nobir mojlis goillé nobi kúci óibo né bezar óibo de? Abu Jehilla kúci óibo né bezar óibo? Añára ki Abu Jehillar fokké náki nobir fokké? Nobir fokké óile jihad gorá foribó ki no foribó? Thómmin nai, Abu Jehillare de sáhaba keramor gura gura fuainde jahannam foóñsai diyé. Eroimma añárar gura gura fuain honnúa asó? Hát tuli dekén. Allah kobul gorouk, amin hoó. Aró zure hoó, amin. Al Kuranor alo. Al Hadisor alo. Ai Allah, añárar juwan ólor ei bari mojlisore, ei boro birat Kuranor mahfilore, yiánore zoriya banai, ó Allah, añárar Arkanor maa boinor bodola, mosóid madrasar bodola loibolla Allah toufik dan gorouk, amin hoó. Tolla hoó de Arkanor nojuwan, Arkanor nojuwan, jihad goró, jihad goró, foro. Arkanor nojuwan, jihad goró, jihad goró, maa boinor bodola loiyó mara ebela, tula tulir bodola loiyó mara ebela. Arkanor nojuwan, Arkanor nojuwan. Zure, Arkanor nojuwan. Jihad goró, jihad goró. Maa boinolor bodola loiyó mara ebela. Tulatulir bodola, mosóid modorasar bodola loiyó mara ebela. Kiyólla hoiddé hoi fare na? Añárar eçé beci dol dol bari bari, ene rasta neri no faitto, itare ite, itare ite marer. Incállah, añárar murubbi ókkol, neta ókkol faiyóre, ei CC inore rofa dofa, inore mismat dofon gorí félaiye né. Ettefake zettót ói giyé goi, maa boinolor bodola loibar thaim ai giyé goi. Oboicói loiba de ke ke hát tuli dekén. Naraye takbir. Naraye takbir. Al Kuranor alo, Al Hadisor alo, Al Kuranor alo, Arkanete zalo. Allah, añárar e mojlisor zoriya mane fottek zowanore Arkanor jihad goríbolla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk, amin hoó. Añára boro gorí amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وما علينا.